Sè ngodâ, sè sehidup semati, can. Bhender kasè gangguwân. Makè sè binè' kadhâng la langsing, otabâ sè lakè' la koca' apa, enga' bintang sinetron sabhârâng. Sala sèttong bâdâ sè gangguwân. Kadhâng la andi' sè langsing, sè adhungngèng sè pangghâlempeng kan sanèka. Bâdâ sè potè, atanya sè jhâghung. Jangan lupa like, komen, dan subscribe di channel Berkah Dafa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، سيدنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. ولا حول ولا قوة إلا بالله، أما بعد. Sadhâjâ hadirin sè kaulâ molja'aghi, utamana para masyayikh, para asatidz, tokoh-tokoh masyarakat sè kaulâ hormati. Ta' loppa tarètan Zainuddin. Tapè tao ghi' bhuru jhâ' Zainuddin. Mennèng compo' pèra' otabâna ghulâ Din sanèka. Sala sanèka ta' abhâsa ghulâ nèka. Rèng bâgiyân dâpor. Pak Lukman. Ghi' bhuru ampon jelas dâri tarètan sè mekka acara, pas ghi' ètambâi sareng Lora Muhammad selaku bâkkèl atas nama Sahibul Hajah, can. Ponapa sè maksud Ashabil Hajah, Pak Lukman sakalangka. Dâri panèka, kaangghuy kaulâ mungkin tor-mator sakadâr jhughân nèka. Bânnè kèngèng napa, jhâ' ghi' bhuru pon marè najâ' nèng è daerah Cemedda' nèka. Marè dhuhur, marèn ghi' bâdâ polè. Malem sanèka dhu'ân. Tekka dâteng kol 1. Mangkana mangkèn nèka kepentingan du-judu, can. Ghi' rèng kaulâ èpèntaè tor-mator kaangghuy mau'izah hasanah, nga'-maènga'. Ghi nèka sè partama, sè polè tegghu' kamantan lakè' nèka. Mon terro ngasèla'aghina dhâbu sè bhuru, sakinah, mawaddah, warahmah, dâ' remma carana. Ghi tantona sè parlo èyèrèng dhâbuna Ghustè Allah nèng Al-Qur'an, "Wa asyiruhunna bil ma'ruf." Ngompolla bâ'na kabbhi, agaulâ dhibi'in kabbhi, orèng lakè' ka orèng binè' kabbhi kalabân bhâghus, sanèka dhâbuna Allah. Dhâddhi, apolong bân sè binè' pokon bhâghus. Ca'-oca'an bhâghus, tantona ta' padâ mon bân pèkkèr kamantan anyar, mon polana mè' ta' patè anyar kennengnga mon sèttong nèka pon. Otabâ dâ-padâ satengnga bânnè bâdâ kamantan bâru, bâdâ kamantan bâru, iyâ kan sanèka. Mungkin makè ta' pas bâru, satengnga bâru iyâ nèka pon. Mon kaulâ sampèyan sajjhâ pon nèng bâgiyân kamantan bâru iyâ nèka pon, cè' bâru iyâ. Loy-loy, can. Dhâri nèka tantona mon kamantan anyar kassa', ca'-oca'an bhâghus kan sè èkep-keppèn malolo kassa' tantona nèka. Parasaan mon kamantan anyar. Tapè mongghu Allah bânnè nga' nèka nèka. Bil ma'ruf, ghi tantona tojjhuwân rèng akaluwarga kan jhât nyarè kasennengngan. Ghi kodhu kadhi napa sè bisa jhâlânan kasennengngan, sè bhunga dhâddhi jhâlânan bhunga ka sè lakè', bhunga ka sè binè', kodhu nè'-sakonè' èbâng. Kan rèng binè' yâ èdhâddhiyâghi dhâri tolang rosso'. Sè tolang rosso' nèka èdhâddhiyâghi cara bilu' bi' Allah. Anapa, ma' èpakon otabâ èmondhut dhâri tolang rosso' nèka? Ghi tantona bâdâ hikmah. Rèng lakè' lè bâdâ lakona nèka. Mon terro andi' kalowarga sè ètarèk kan kodhu mon bhârâng bâk bilu' nyaman kodhu ro-perro nèka. Tapè nyaman la bhârâng bilu' sè jhât nebbhu èpèno-pènè nèka tolang. Ghi' perro ghân sakonè'. Bânnè pas ngangghuy kakerasan pas èyano sakalèyan ghi' potong. Cara nè' sakonè' èbâng. Karana Allah kasokan andi' pèkkèran è antara rèng lakè' bân rèng binè' ta' samè. Rèng lakè' neng sennengnga kan bâgiyân usaha lowar saarèyan. Katoju'an è adâ'ân. Mon rèng binè' nèka neng è budiyân. Cè' pon secara tabi'at enga' nèka nèka. Mala mon ghi' konana bertentangan pèkkèr kassa'. Pendapatta rèng binè' nèka can ghulâ ghi' lambâ' nèka. Napa polè mangkèn panèka jhâman modern. Kassa' dhing pon bâgiyân adhudhul otabâ urusan tettel nèka. Ngabâssaghi kassa' mon pèkkèran nga' ghulâ ta' omes. Jhâ' ngètatangè. Bânnya' enga' undangan kassa' enga' kaom onjhângan ta' ka. Bâh, ma' ta' kardhâ iyâ can ghulâ. Padahal dhing dhâddhi èkabâlunaghi nèka. Ghi' tapè nèka adat sè mungkin tantona bâdâ tojjhuwân tafa'ul. Dhâddhi ta' ènèng pahuwâng-buwâng kèng jhâ' sampè' mubazir. Napa? Kan dhudhul tettel lemper kan bâgiyân cekka' nèka. Alècang. Dhâddhi, mungkin kasokanna rèng kona, sanajjhân mungkin kaèlmowan coma sakadhâr, tapè pangaterro tèngghi, guys. Terro cekkan sè lakè' bân sè binè'. Kè, alhamdulillah, mon konana nèka sè bânnya' sekken mèkè sederhana. Mon mangkèn kan sè èsarè sè alpo' nèka. Mala ghi' ngangghuy bahan kimia sè atamba ghârbhu, jân. Ghi' rèng sè èsarè sè alpo'. Mala dhâri napa èngghi bâgiyân pangolo bendâ bâsana sè adhungngèng ka ghulâ. È masa sataon ka'ènto è bendâ bâsa. Sè bâng-èbângan para' saparona sè akabin. Dhi saompamana 2.000 è masa sataon, para' 1.000 ka'ènto ampon bâng-èbângan. Padahal ka'ènto mon samangkèn kan ampon lengkap sabhârâng. Mala santrè saos bâdâ nè compo'. È nalèkana akabin nèka ghun toko nga' dhi' ghulâ kassa' polana èpèssaghi bâk rajâ ngara. Patanya'an parfum pas sè atanya sè arghâ sajuta. Ghun parfum. Cè' apa ngara-ngara. Sè neng-sennengnga ongghuwân. Tapè yâ neng è dhunnya nèka. Pagghun, mèkkè la parfum sè règhâ sanapa sè binè' takèr napa èngghi? Palamiran mowa nèka. Takèr pon sè règhâ sanapa. Kèng sala sèttong pagghun bâdâ sè ghânggu'ân. Ghi' ghânèka tarapas. Mon lambâ' kan beddhâ' napa palokoran. Sè model kowanan kadhâng ghi' bhuru èangghuy bânnya' bâ'-cobâ'ân, kas. Tapè ghânèka pangèsto. Alhamdulillah, sampè' kaulâ nèka taon 2008 pernah asareng orèng pon nono'. Tiap atawaf, lako ngèsta tangès bhâi. Kaulâ bâghi' nè-bânnèyan nèka jhâ' rèng ghi' bâk ngodâ bâkto kassa'. Dâ' remma ko', lang-nyellang dâri bungko di Indonesia dâ' enna', yâ dhing atawaf abâ' pèkkèr taberta. Iyâ, apa rèya? Jhâ' èkoca' jâi adhu nè pon nono'. Berapa kalè ko' tatemmo. Lako ngèsta tangès, cor, anu, tor ta' li-tolèyan, cè' hoson. Lu èdhântè'a dulu, ètanya'aghi ko'. Terro atanya reseppa. Sè bisa hoso' dâ' iyâ dâ' remma carana. Tako' pèra' ollè Li-bâliyân abâ' pas kala ka sè nèka sakalèyan. Ètèntè'. Dhing marè atawaf nèka èambâ' bi' ghulâ nèng è pasalatan sonnat tawaf ka'issa. È adâ'na makam Ibrahim. Dâremma sampèyan nèka, Pa', ghulâ tello kalè tatemmo è nalèkana panjhennengngan atawaf, ma' nonjhu'aghi kahoso'an. Lako ngès-tatangès bhâi. Duh, ta' rèng nèka rajâna, ngoca' lora ka ghulâ. Ghulâ ghi' bâ' ngodâ kassa'. Anapa? Ghulâ tèyap atawaf nèka lako mellong bhâi, can. Ah, ma' mellong, ma' messè bânnè la, can, pèkkèr. Mon ka Allah kan ta' adhung ca' mellong. Mellong. Mellong napa ghânèka? Embu'en, can. Wah, enga' ka sè è Jhâbâ. Sèttong jhâlân ghi' tantona nèka pangèsto tèngghi ghi. Kèng bânnè kennengnganna jhâ' parappa'na tawaf, pas nyèttong ka embu'en nèka. Bhender kan nyèttong ka Allah parappa'na tawaf nèka. Ta' ènèng tèro mè' bâdâ sè ètarè' bi' Ghustè Allah, taon mangkèn rèng kaporan ghi kodhu manyèttong ka Allah parappa'na tawaf. Buwâng dhulu sè laèn nèka. Kèng ghânèka tantona karana pangèsto. Mè' ghi' ta' abhândhâ mènnya' sè rega, otabâ parfum sè rega sajuta, tapè ghânèka. Kan tanton mènnya'an mon sè ponènga nèka pon napa èngghi? Parfum ca'na ghâjhu potè nèka pon. Pon duwâ bhegghi'. Tapè pangèsto jhân tèngghi. Sè ngodâ, sè sehidup semati, can. Bhender ka sè ghânggu'ân. Mèkkè sè binè' kadhâng la langsing, otabâ sè lakè' la ngoca' apa, enga' bintang sinetron sabhârâng. Sala sèttong bâdâ sè ghânggu'ân. Kadhâng la andi' sè langsing, sè adhungngèng sè pangghâlempeng kan sanèka. Bâdâ sè potè, atanya sè jhâghung. Mon ghi' lambâ' bâdâ bhâko cèya, atanya sè kerrèng. Mon bâri' èndhâng kopi sè saè, pamanis, atanya sè paè' nèka. Ma' ta' nemmo cokop, jâ. Ghi' ta' ènèng torot, mon kakarep nangala' karep dhibi' nè ta' kennèng, jâ kodhu nè'-sakonè'è, Bang. Nèka mon terro ngasèllaghi sakinah, mawaddah, warahmah. Carana ghânèka. Biyasana pas mon nè'-sakonè'è, Bang, nyaman la nè'-sakonè'è, Bang. Cekka' jân seppo jân tèngghi pangèsto. Mon pon ngasèllaghi sakinah, mawaddah, warahmah, kacong Luqman bân kacong Imam Rusdi. Paènga' sè asokkor ka Allah. Kalabân dâ' remma. Ghi' jârèya rèng towana otabâ mattowana nèka mè'-samè' onèng ka pesantren otabâ nyemma' ka pesantren. Ghi' tantona sè adhu kan orèng asokkor ka Allah kan. Sè dhâddhi ridhâna Allah kassa' ghi' palebur nolongè urusan kaaghâma'an kan sanèka nèka. Ru-ghuruna tolongè urusan kaaghâma'an nèka asokkor sè teppa' nèka. Èkoca' nyokkorè paparèng Allah sè pon èparèngè ngasèllaghi sakinah, mawaddah, warahmah, ghânèka lèbât dâri jhâlân nèka. Selaku kepala keluarga. Pas jhâ' loppa. Nèka la lebur wis nyabis, otabâ lebur napa, neng-senneng cem-macem urusan sibuk napa. Urusan dâpor nèka jhâ' sampè' èkaloppaè. Nèka urusan ghun sambel kassa' akan kewajiban, kan sangon ibadah. Malah biyasana sè bânnya' atamba tèngghina pangèsto nèka mon nèka sè lakè' ta' loppa ka nèka sè bisa dhâddhi jhâlânan asèrot mon neddhâ, can. Ghenna' urusan sambel nè. Nèka biyasana atamba karukunan, Pak. Polana dhing pon neddhâ kassa' arassa cè' jembhâr pon. Makè ghun pèra' bân bel-sambel kan nèko, ah. Cè' nè'matta. Mon, Pak, èpaseddheng-seddhâ'ân bân peddhessa bân cèlo'an kan nèko. Ya, ghânèka. Nèka kodhu èkadhâ'aghi. Nèka sabâgiyân dâri bil ma'ruf, nga' nèka, nèka sokan Allah. Nèka secara pokoknya, Mas, sè kaangghuy sè lakè'. Sè kaangghuy sè binè', ghânèka tarètan. Rèng ad-dunya kulluha mata', dhâbuna Ghustè Nabbhi. Kasennengngan dhunnya nèka sementara. Ghi' nèka ghi' bhuru. Bâdâ kacong, jhebbhing. Sè kadhung ngèngghu dâ' sè nèng Mekka pon jhâi nyaè nèka. Tamaso' ghulâ nèka. Jhâ' dâri kacong bi' jhebbhing nèka ghân bâdâ hasèl toronan, pon ongghâ pangkat ka eppa' bi' embu' nèka pon aobâ biyasana. Sè èsarè parfum sè règhâ sajuta, dhing pon ongghâ pangkat eppa' bi' embu', jhâ' aobâ nèka pon. Na'-karana amellè sè ghân 100.000 kèng todus nèng è bhuko kassa', bhuko ghulâ. Atanya sè règhâ 100, todus polana sè jhughâlluwân sè ètanya'aghi sajuta nèka. Kapèng duwâ' atanya règhâ 100.000. Ongghun mon pangaterran tanya sè 20 ngara. Mèkkèrè susun ènè' pon nèka. Nèka ghun ghân eppa' bi' embu' pon. Pon drastis menurun urusan parfum saos nèka. Napa polè pon jhâi bi' nyaè, can. Pon parfum nya' kaju potè, can, ghi' bhuru. Tapè nèka pangèston kabhendherran ka sè kateppa'an, can. Jhân tèngghi nèka. Nèka jhâu nangès-tatangès, pojhiyaghi ra, can, sè ghi' bhuru. Pola man mè' taon dâteng bilâ bâi rejhekkè jhâ' rèng sè rèpot kaduwâ'ân, can. Nèka pas kaulâ pabi'-dhibi'ân mangkèn, can. Ghi, karana mungkin kateppa'an katosna dhâbu sè ghi' bhuru, "Ad-dunya kulluha mata', wa khairu mata'iha al-mar'atus shalihah." Dâ-padâ kasennengngan sè sementara, nèng sakejjhâ', mon kateppa'an ka orèng binè' sè as-shalihah, ghânèka palèng bhâghussa kasennengngan sè sementara ghânèka sanèka. Rèpot apa sè kateppa'an nga' nèka. Pagghun tergantung sè kaduwâ ghânèka. Mèlana orèng akalowarga kodhu ngatè-ngatè, jhâ' kor-sokor, can. Nyarè rèng binè' sedapat mungkin. Nèka nomor sèttong masalah lidiniha, masalah kaaghâmana. Nèka sè bisa èarep cekka'an otabâ kacintaan pas asambhung dhunnya akhèrat enga' nèka nèka. Mon sè laèn ta' menjamin. Polana dhing la bhendher ka sè gangguwân ghi' ghânèka, ta' nemmo bhendher otabâ ta' nemmo cokop. Nèka tarètan. Dhâddhi, dhâri nèka ghi' mon è masa mangkèn sè kodhu èkadhâ'aghi, lè ta' alpo', can. Lè cekka'. Ghânèka urusan ad-din, lakè' otabâ binè' kodhu èkadhâ'aghi. Dâremma carana ghi' jhâu-jhâu ka pesantren. Andi' pottra seddhingnga èterraghi ka langghâr, dhuli terraghi ka langghâr. Seddhingnga èterraghi ka madrasah, terraghi ka madrasah. Seddhingnga èterraghi ka pesantren, terraghi ka pesantren. Insyaallah. Mon rèng binè', wa khairu mata'iha al-mar'atus shalihah nèka bisa èkahasèl. Mon rèng lakè', biyasana, bah, bisa ngèrèng dhâbu sè ghi' bhuru, "Wa asyiruhunna bil ma'ruf," bisa kowat nèka, pas. Bisa ajhâlannaghi. Mon ta' sanèka, ghi' tadâ', bah, lakè' binè', bah, padâ ta' ènèng arep nèka, sanèka. Dhâri nèka mandhâr moghâ nèka, kamantan sè pa'-empa' bisa tamaso' ka sè èdhâbuwaghi ghi' bhuru nèka. Kaulâ sampèyan sadhâjâ sè along-tatolong, sè can kaulâ ghi' bhuru pon tamaso' kamantan bâru, bâdâ sè ngoca' kamantan loy-loy nèka. Nèka mandhâr moghâ ghânèka ghi' rejhekkèna husnul khawatim otabâ tambâ'ân taufik hidayah nèka ajhâ' ghi' kan ajhâlannaghinah parèntana Allah sè sabulân bhenteng nèka parlo molaè ghi' mangkèn kaulâ sampèyan sadhâjâ kassa' sè nèng malem Sya'banan bâdâ parso'onan. Sè partama nyo'on lanjhâng omor, istiqomah ibadah kan nèka, nèka penting. Enga' kaulâ nèka mon ta' nyo'on bonus ka Allah, pon adâ' pon pas-pasan omor nèka. Mandhâr ghi' ètambâna bonus jâ nèka. Mon ta' sanèka, adâ' la ya kata polè nèka. Bângèna kacong ri'-bâri'ân kan angkahtuka wa zawwajtuka nèka. Bângèna kaulâ sampèyan sadhâjâ, "Man rabbuka wa man nabiyyuka?" Sampèyan kaulâ sadhâjâ kowa, kaulâ sampèyan sadhâjâ kowa sè karebbhâghi nèka. Nèka sè paling konèng konco, panèka ca' jâi. Pon lèbât dâri sabidhâk kan pon bâk ma'-semma'. Tapè mon ghi' rejhekkèn tambâ'ân bonus, Terros saparo kan bhindhânan nèka. Ghi, mon mangkènan èpondhut, ghi' alun-bulun bi' dhusa. Dhing zakat polè sè èpèkkèrè nèka. "Man rabbuka, man nabiyyuka" nèka, Pak, mè' ta' bisa ajâwâb. Karena makè la apal 12 bahasa, mon ènthèng ka parèntana Allah, di RS can. Mati Al-Mukarram, Hadrati Syekh. Pas ta' bisa sè ajâwâb nèka, can. Dhing la kapan ta' bisa, ta' kèra èbâlâi bhâsa Indonesia, ta' kèra èbâlâi Madhurâna, ta' kèra mon sè parakatan sè kapèng duwâ' ghi' langsung èpagerding panèka. Tapè, mon ta' ènthèng ka parèntana Allah, ma' tekka bhâsa Inggris, can. Sè rèng Madhurâna bi' kalèkok nèka. Kèra ra-ghârâ kassa' ghi' ju'-julju'. Kobâsana Allah can è kobhur pas. Makè ta' tao, nah, ka carana ajâwâb nèka, pas locèr nèka, pas lancar. Langsung ajâwâb, "Allahu Rabbi wa Muhammadun Nabi," sapètorotta. Langsung sè pangolo malaèkat adhâbu, "Naum naumatal arus." La ladhung tèdhung bâ'na, Cong, padâ bân kamantan rowa. Sè adhâbu malaèkat. Langsung bidadari, bah, kamantan nèka. Tadâ' ca'-oca'an jâi bi' nyai panèka pon. Pagghun tan-mantanan ongghu polana bidadari nèka. Kèng mon sè ènthèng ka Jum'atan, ta' bhâghus bân tatangghâ, bânnè bidadari, bidadano nèka. Ghi dhâri nèka, kaulâ sampèyan sadhâjâ nèka kan tanto niyat nèser ka alongghu kanto tempat, ta' osa kobâtèr. Dhing la kapan nèserran, bi' Allah bhâkal èbâles kanèserran. Padâ bhâi bâ' dhibi' kalowarga ana' poto bhâkal èpasamè samporna. Mandhâr samè katarèma èngghi. Dhâri nèka sakadâr pamator, mandhâr rajâ manfaata. Korang bi' lebbina kaulâ nyo'on maaf sè sobung batas. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.